ʻOku ou kole ke mou meʻa ke tau hiva. 450 e himi, 450, ʻoku ou kole ke mou meʻa ke tau hiva. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, kāinga ʻoku kumi. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, taimi fakamoʻui. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, kāinga ʻoku kumi. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, Haʻu he pō ni, haʻu he pō ni, ʻoua naʻa tatali. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te mo fetaulaki. Haʻu ʻo vete, haʻu ʻo vete hoʻomou ngaahi hia. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne hūfekina. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he talaʻofaki ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakamonū hoku koloa, ke u fakafofongaʻi ʻa e malanga tāpuni pe ko e malanga fakahongofulu ki he 2016. Potu folofola ʻoku hā ia ʻia Siosiua vahe 7, pea ko e 13 e veesi. Siosiua vahe 7, pea ko e 13 e veesi. Kole ke mou toki meʻa atu ʻo lau, ʻoku siʻisiʻi e taimi. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai, fakatapui ʻetau moʻui maʻa e ʻOtua. Fakatapui ʻetau moʻui maʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e efiafi fakakoloa eni. Ko e efiafi tāpuaki eni kiate koe pea mo au. ʻOku ou tui ko e fehuʻi ko e hā ʻeta meʻa ʻoku fai he ʻaho ni, he ʻaho ko ē, he efiafi ni. ʻOku founga kehekehe hono hanga ʻe he kakai ʻo māmani ʻo fakahāʻele ʻo e taʻu pea mei he taʻu ko eni ki he taʻu foʻou. Hangē ko e malanga naʻa tau fanongo ki ai, ʻoku ʻi ai e kai, ʻoku ʻi ai pea mo e inu. Ka ko e efiafi ni, ʻoku ke lava mai, pea u lava mai mo au he efiafi ni, ke ta kai fakalaumālie ʻi he fakahāʻele ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehālaaki ia ʻi hoʻo ʻi heni pea mo ʻeku ʻi heni. ʻOku ou tui, teʻeki ai te ke lava mai ko e ʻuhinga ke ta feʻiloaki. Ke ʻoua te u toe lava atu ki homou ʻapi, pe ko e te ke lava mai ke feʻiloaki mo hoʻomou fāmili. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi koe he efiafi ko eni. Pea mei he malanga fika ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he malanga fika hiva, ko e ngaahi koloa folofola kotoa ia naʻe ʻoatu mo ʻinasi ai. Ko e malanga fika hongofulu kuo hanga ʻo fakakakato. Ko e fika hongofulu, ko e foʻi fekau ai pē ia ʻe 10. Naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke ʻoange ki he fononga ʻa haʻa ʻIsileli. Fakafetaʻi ʻoku tau ʻi he fika fakalangi he ʻaho ni. Ko e kau malanga ʻe 10, ko e foʻi fekau ʻe 10 ʻoku ʻoatu maʻau, ke ke fononga mo ia ki he taʻu ʻoku hanga mai. Ko ʻetau lava ko ē ki he ngaahi fale maʻu meʻatokoni, ʻoku tau ʻalu atu ʻo ʻosi teuteu mai ngaahi meʻatokoni kehekehe ke ʻalu atu ʻo piki hoʻo meʻatokoni. Pea ke maʻu, pea ke foki ki homou ʻapi. ʻOku ou tui, ko e foʻi meʻatokoni ko eni ʻe hiva naʻe ʻosi ʻoatu ʻe he kau malanga ʻo e efiafi ko eni, kuo kamata ke mou tuletulemohe hifo, kuo mou fatafā ia. he maʻu ngaahi tokoni he ngaahi koloa folofola ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo ko hoʻomou tulemohe ko e fiemohe ia, ko e helaʻia, pe ko e tulemohe ko e fatafāʻia. Ka ʻoku ou fiemaʻu hoʻomou tokanga, ke velo atu muʻa pea mo e fekau fakamuimui ʻo e efiafi ko eni, ke ke toʻotoʻo pē neongo kuo fiu, neongo kuo fonu hoʻo ʻaiʻanga meʻa, ke ke toʻotoʻo pē mo ia, ʻo fononga mo ia ka muʻa pina ʻaonga maʻau he taʻu hanga mai. Fakatapui ʻetau moʻui maʻa e ʻOtua. Ko e lēsoni ʻo e efiafi ko eni, ko e fononga mai eni ʻa e haʻa ʻIsileli, ke nau taki mai kinautolu ʻe Sōsiua, nau kolosi mai he vaitafe ʻo Soatani. Nau aʻu mai ki Selikō, nau ikunaʻi ʻa Selikō. Vavaki atu e ongoongo ʻo Sōsiua pea mo e kakai ʻIsileli ki he ngaahi fonua kaungāʻapi. Hanga ʻe Sōsiua pea mo e matatau ʻa ʻIsileli ʻo ikunaʻi e fuʻu fonua hau ko eni. Fuʻu ʻā ko eni ʻo Selikō naʻe holoki ʻe Sōsiua pea mo e kau tau ʻa Sihona. Kamata ke manavahē ʻa e ngaahi fonua takatakai ko ē, ngaahi kaungāʻapi. Ka naʻe ʻi ai hono lao, pea naʻe ʻi ai mo hono konisitūtone, naʻe ʻoange ke tāmateʻi e meʻa kotoa, pea ʻave e koloa ʻo fetuku ki he fale ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe tau kovi ki he Sihova. ʻI he ʻuluaki veesi pē ʻo e lēsoni ʻo e efiafi ko eni, talamai ʻe pehē, naʻe fai kākā ʻa haʻa ʻIsileli. Naʻe fai kākā ʻa haʻa ʻIsileli. ʻIkai ke u fakaʻamu ke toe foki ki mui, ke toe ʻomi ʻa e ngaahi fakamāʻopoʻopo mai ʻa e ngaahi malanga ka maʻa ngaahi kaveinga fakaʻofoʻofa kuo ʻosi ʻoatu, ko e ngaahi ʻoku ʻikai te mou toe fiemaʻu ke kai fakafana. ʻOku ou fiemaʻu, ʻoku ou toʻotoʻo holo he efiafi ni. Fakaʻamu ke toʻo atu ha kiʻi meʻa ko ē ʻoku foʻou, telia naʻa mou fiemaʻu he efiafi ni. Fai kākā ʻa ʻIsileli ʻi he ʻao ʻo Sihova. Fekau ʻe Mōsese, mou ō ki ʻAi. Fakaasiasi, ʻe Sōsiua, mou ō ki ʻAi, fakaasiasi ki ai. Foki mai kau fakaasiasi ko eni, talaange kau fakaasiasi ko eni, ko e fonua ko eni ko ʻAi, feʻunga pē ia pea mo ha toko 2000. ʻOsi, tau lava ʻo ikunaʻi ʻetautolu ʻa ʻAi. Fekau ʻe Sōsiua, mou ō, ko e toko 3000, mou ō tauʻi ʻa ʻAi. Kae nofo pē toenga ʻi he ʻuhinga naʻa nau fuʻu helaʻia kotoa he ō atu ki kolo, ki kiʻi fonua siʻisiʻi, ʻoku nau tokosiʻi. Ko e toko 2000, kuo ʻosi taimi ke nau lavaʻi ʻe kinautolu ia ʻa ʻAi. Mou ʻilo meʻa naʻe hoko, naʻe ʻalu atu ki he kau toko 3000 ko eni, naʻe hanga ʻe he kakai ʻo ʻAi ʻo tā fakatekefili mai kinautolu. Tā kinautolu pea taʻe mate ʻa e toko 36 ʻi he tau ko eni. ʻI he folofola ʻo e efiafi ko eni naʻe tō fuohifo ʻa Sōsiua ʻo hae hono kofu. Pea fakaefuefu pea mei he pongipongi ki he efiafi, pea mo e kau taulaʻeiki ʻi he puha ʻo e fuakava. Kuo ongoʻi ʻe Sōsiua kuo hiki ʻa Sihova pea mei he matatau ʻo ʻIsileli. Ko e tau eni naʻe faingofua kiate kinautolu, ka kuo hoko e tau ia ko eni ko e meʻa ia ke hanga ʻe he fili ʻo ngaohi koviʻi kinautolu. Pea tō ai e potu folofola ʻo e efiafi ko eni. Tuʻu, fakatapui ʻa e kakai, mo ke pehē, mou tapui kimoutolu ki ʻapongipongi, he ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻE ʻIsileli, ʻoku ʻi ho lotolotonga ha meʻa kuo tapui. ʻE ʻikai te ke lava ke tuʻu ʻi ho ʻao ʻo ho ngaahi fili, kae ʻoua kuo mou huʻihuʻi mei homou lotolotonga ʻa e meʻa kuo tapui. Fakatapui ʻetau moʻui maʻa e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ia ke fakatapui ʻeta moʻui he teuteu ke ta hū atu ki he 2017. He kapau ʻe ʻikai ke fakatapui ʻeta moʻui hangē ko e folofola ʻo e efiafi ko eni, ʻe meʻa vaʻinga ki he fili hoʻo moʻui. ʻOsi atu e taʻu ni mei Sānuali eni ʻo aʻu mai ki Tīsema, mo e ngaahi kovi pē ko ē he fili. Te ke toe hū atu ki he taʻu foʻou, kapau ʻe ʻikai ke fakatapui hoʻo moʻui, ʻe kei meʻa vaʻinga pē he fili hoʻo moʻui. Ko e pole kiate koe pea mo au he efiafi ko eni. Fiemaʻu ke fakatapui ʻeta moʻui. Tuʻu hake ʻa Mōsese he pongipongi ko eni, talanoa he folofola ʻa Sōsiua kātaki he pongipongi ko eni, fai hono fakamaʻa e kakai ʻIsileli. Pea tala pea mo e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Tala he folofola ʻa e ʻOtua ia, naʻe motuʻa ko ʻĀkani. Naʻe motuʻa ko ʻĀkani, talanoa ki ai e folofola ʻo e efiafi. Ko e motuʻa ia ko ē naʻa ne fai e kovi. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fakatokangaʻi, naʻe fai ʻe ʻĀkani e kovi, kae afuhia kotoa ʻa ʻIsileli. Ko ʻĀkani tokotaha pē naʻe tonu ke afuhia ai. Ko ʻeta kau mai ki he siasi, Ta hoko kotoa pē ko e siasi, ta hoko kotoa pē ʻo taha ʻi he sino hāmai ʻo e ʻOtua. Pea neongo te ke fai ha kovi, te u fai ha kovi, te ta afuhia lova pē he kovi kuo ta fai. Meʻa ia ʻoku ʻomi he folofola he efiafi ko eni kiate kitaua. Fiemaʻu ke fakatapui ʻeta moʻui. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe tapui, fiemaʻu ke ʻoua naʻa toʻo ha koloa ʻe taha. ʻUnuʻunu mai e tangata ko eni ko ʻAkani. Fakatokangaʻi ʻe ia e pulu, ko e siliva, ko e koula. ʻAve ʻe ʻAkani ia e meʻa ko eni ʻo tanu hono teni. Ui ʻe Sihova, Sōsiua, haʻu. Fakamaʻa kinautolu, tala kiate kinautolu ko ʻapongipongi te u hanga ʻo sivi kinautolu. ʻIkai ke haʻu ʻa ʻAkani ia ʻo vete ʻene kovi. ʻIkai ke haʻu ʻa ʻAkani ia ʻo vete ʻene hia. Kei piki pē ʻa ʻAkani ia heʻene moʻoni pē. Nofo pē ʻa ʻAkani ia mo ʻene koloa. Pehē pē ʻa ʻAkani ia heʻikai ke ʻilo he ʻOtua ʻene meʻa ʻoku fai. Tala mai naʻe sivi mei he matakali. Haʻu ki he faʻahinga, haʻu ki he fāmili, toki maʻu ʻa ʻAkani. Sio ki he longo fuoloa ʻa ʻAkani. Fēfē kitaua? Naʻa ʻoku faingataʻaʻia hota fāmili ko hota longo fuoloa. Tā ko ē ko e taimi ke toʻo e meʻa ko ia mei hota loto fale, ka lava ke moʻui hota fāmili. Fēfē taʻu naʻa ta fononga mai ai he taʻu ko eni? Naʻe ʻi ai nai ha ngaahi meʻa naʻa ke ongoʻi ʻoku tō kovi ki hoʻo moʻui, ko e ngāue ʻa e fili? Tala mai, fekau ʻe Sōsiua, ʻAkani, vete kiate au. Vete kotoa ʻa ʻAkani. ʻOku tanu ia he fuʻu tēniti ʻoku ʻi ai ʻa e koloa kotoa ko ē. Fekau ʻe Sōsiua, mou ō mai. Naʻa nau ʻomi ʻa e koloa ko eni. ʻA e meʻa ko ē naʻe tapui. ʻOmi kotoa ia. Fokotuʻu ʻi he haʻohaʻonga ʻo ʻIsileli pea mo e ʻOtua. Fekau ʻe Sōsiua. Naʻe ʻosi tala pē ʻe he ʻOtua kia Sōsiua, ko ia ko ē ʻe maʻu ki ai, naʻa ne maumauʻi e kovinānite ʻa e ʻOtua, ʻe tutu ia pea ʻe tolomakaʻi. ʻOsi tala ia ʻe Sōsiua ia ki he kakai ʻIsileli. Longo pē ʻa ʻAkani ia. Tangata loto lahi ʻa ʻAkani. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē kau ʻAkani heni, ʻoku ʻi ai ke tau hanga ʻo fuʻu fakatokangaʻi. Tangata loto lahi ʻa ʻAkani, longo pē ʻa ʻAkani. Paʻu ʻa ʻAkani pea mo e ngaahi meʻa kotoa ko eni pea ʻave ʻa ʻAkani ʻo tutu. Tutu ʻa ʻAkani mo ʻene ngaahi meʻa kotoa pē. Uaifi, ʻofefine, ko e foha, ko e koloa, ko e fale, ko e sipi, ko e lami, ko e pulu. Hā fua, tutu kotoa. Pea tolomakaʻi kinautolu. Mou sio ki he tautea pea mo e houhau ʻo Sihova. Neongo naʻe mate ʻa ʻAkani ka naʻe feinga e ʻOtua ke fakamahino ki haʻa ʻIsileli, kapau ʻoku ʻi ai ha kovinānite pea mo e ʻOtua, ko e kovinānite ke tauhi. Ko e hā hoʻo kovinānite ʻoku ke ʻunuʻunu mai mo ia he efiafi ni? Tokanga naʻa ko e kovinānite ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia, ko ha meʻa ia ke ne fakatupu ha houhau ʻo Sihova. Fiemaʻu ke vakaiʻi ʻeta moʻui he fononga naʻa ta fai. ʻOku kei fakatapui ʻeta moʻui. Ko e kau malanga ʻe toko hiva kotoa ko ē. Siasi. Foʻi uike ko eni naʻe vahe ngaahi malanga, fakatapui kotoa ʻeta moʻui. ʻAi e lotu, ʻalu pea mo e ʻaukai. ʻI he houa pea mo e faingamālie kotoa. Ko ʻenau feinga ko e ʻuhinga ke nau maʻu ivi, pea ke hanga he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kinautolu ʻi he ngāue te nau fai he efiafi ni, ʻapongipongi, ʻosi ʻetau fakatapui ʻatautolu ia. Ngata pē fakatapui ia. ʻOku ʻikai ke pehē fakatapui ʻoku tokanga ki ai e malanga he efiafi, pō ni. Ko e fakatapui, ko e fakatapui kotoa e moʻui. ʻOku ʻikai ngata pē he taʻu foʻou. Hangē ko e malanga he efiafi, hangē ko e malanga fakaʻeiki fika ʻuluaki, he ʻikai te ke ʻilo koe hono taimi. Naʻa hoko mai e taimi ʻoku teʻeki ke fakatapui hoʻo moʻui. Kaungā Kalisitiane he efiafi ko eni. Kau ʻamanaki eni ke ta hū atu ki he taʻu foʻou. Fēfē hoʻo ongoʻi ki hoʻo moʻui? ʻOku ke tali ke ui ho fatongia, ʻoku tali ke ui atu ho lakanga pea ke toki fakatapui. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke pehē ʻetau fononga ʻatautolu ki he ʻEiki. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, pe ko e tangata malanga, pe ko e kiʻi taʻahine ʻo e youth, pe ko e kiʻi tamasiʻi ʻo e youth, ʻoku fiemaʻu pē ke fakatapui ʻetau moʻui. Naʻa ko e meʻa ia ʻoku tau hē holo ai he toafa. Naʻa ko e meʻa ia ʻoku hanga ʻe hotau fili ʻo ngaohikoviʻi kitautolu. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tapui. ʻOku ta ʻomi ʻe taua he hotau lotolotonga. Fanongo ki he ngaahi ongoongo pea mo e niusi. Ngaahi fakatamaki. Mate. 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 Mate ʻete Tonga toko ua, mate ʻete Tonga toko tolu, mate e kakai ʻa e ʻOtua naʻe ʻave ke tafoki ʻe Tupou ʻUluaki ki ʻolunga ki he ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku ʻi ai e kovi he lotolotonga ʻo ʻetau fononga. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke huʻi, huʻi. Veesi fakaʻosi ʻo e lēsoni he efiafi ko eni, ʻoku tala mai ia, ʻe ʻikai ke mole ʻa e houhau ʻo Sihova kapau he ʻikai te ke huʻi, huʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tapui ʻi he lotolotonga ʻo Sihova. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku lahi ai e mate he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku lahi e hoko e ngaahi fakatamaki. Te tau tukuakiʻi e motuʻa ko ē naʻe ʻikai ke sai ʻene fakaʻuli. Te tau tukuakiʻi e motuʻa ko ē naʻe vale he kakau. ʻIkai. Ko ia fehālaaki ia ʻi he ʻOtua pea mo ʻene fokotuʻutuʻu. ʻOku ʻi ai e palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ia kiate koe pea mo au, ki he Tonga kotoa pē. Fiemaʻu he ʻOtua ia ke huʻi, huʻi ʻa e ngaahi kovi kotoa pē, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tapui ʻi he moʻui ko eni. Pea moʻoni ai e malanga e uike fakafāmili ʻo e Setuata. Pehē ange mai, naʻe ʻi ai ha ngutu e kosi, ke lava lea, lea hake ʻĀkani, ʻĀkani ko e mate ni ko hoʻo kovi. He kapau he ʻikai ke ta huʻihuʻi, ʻe ʻosi kotoa pē. ʻE ʻosi atu, ʻe ʻalu hake ʻeku fānau, ʻe ʻalu hake, ʻe ʻosi ʻeku meʻa kotoa pē. Ko hono ngaohikoviʻi kitautolu he efiafi. Toe pē miniti ʻe 4. ʻE ʻalu atu e taʻu ko eni, kae hoko mai e taʻu foʻou. Kuikui pē hota motuʻanga. Fakalaulauloto ki he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻau. Mei Sānuali ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he pō fakaʻosi ko eni. ʻOku ou tui ʻoku lava pē ke ke tala. Naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa. Naʻe ʻi ai e ngaahi peau tā fononga ʻo hana tonu ke mole hoʻo moʻui. Ka ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakaʻatā koe pea mo au ke ta kau fakataha he efiafi ko eni. ʻOku ou tui ko e efiafi eni naʻe ʻikai te ke palani ʻe koe ke ta kau fakataha. Ka ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomi koe pea mo au he efiafi ko eni ke ta fai ha fuakava ke fakatapui ʻeta moʻui ʻi he sino, ʻatamai kae meʻa tēpū e laumālie. Toe pē ʻetau miniti ʻe 3. Fai ha tukupā he efiafi ko eni. Hangē ko e ngaahi malanga fakaʻeiki ʻo e efiafi ko eni. Fai hoʻo fili. Fai hoʻo fili ke tonu. Fai hoʻo fili. He ʻoku ʻikai te ke ʻilo ha taimi ʻe hoko mai ai ʻa ʻene ui. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e fakalotolahi ʻo e efiafi ko eni. Fakatapui muʻa ʻeta moʻui kimuʻa pea ta hū ki he taʻu foʻou. ʻIkai ke ta ʻilo ko e hā e lōloa ʻeta fononga. ʻIkai ke ta ʻilo ko e hā e lōloa ʻeta feohi. Kuo hoko mai ʻa e pule ʻa e ʻOtua ʻosi fakatapui ʻeta moʻui. Kau Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Toe pē ʻetau miniti ʻe 2. Fakalaulauloto ki he fuʻu ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻau. Lahi e ngaahi tapu ʻe naʻa ta maumauʻi ʻe taua heʻeta fononga mai ko eni. Tapu ʻi he fāmili, tapu ʻi he siasi. Fakafetaʻi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ke lave ai, ʻoku lave ai. Neongo ʻe ʻikai ke fakatapui ʻeta moʻui. Neongo ʻeta angahalaʻia. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e faingamālie. Ko eni ʻa e faingamālie, toe pē miniti ʻe 1 mo e konga. Pea ʻalu atu e fuʻu taʻu ko eni. Ko e pole ʻi hoʻo moʻui he efiafi ko eni. Fakatapui koe. Fakatapui ho fāmili. He ko e moʻui ia ʻoku tolonga. Ko e moʻui ʻe aʻu ki he moʻui taʻengata. Ko e meʻa ʻoku ne taha. ʻE ala pē taʻu ko eni. Kae hoko mai e taʻu foʻou. Tukuange. Huʻihuʻi. ʻIlo ha meʻa naʻa ke kei puke mai he taʻu ko eni. Huʻihuʻi ia. Naʻa ko e meʻa ia ʻoku kei houhau ai ʻa Sihova kiate kitaua. Ko e veesi ko eni 40. Pea ʻalu atu e taʻu muʻomuʻa. Fai ko e fakapapau he ʻaho ni. Ka mou kau fakataha mo e malanga hono hiva. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Ko ia e fili. Ko ia e fakapapau. ʻOku kole koe ki ai ʻi he efiafi ko eni. Fai hoʻo fili he ʻaho ni. Veesi ko eni 4, 3, 2. ʻO ʻalu atu e taʻu motuʻa. Haʻu e taʻu foʻou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Faingamālie eni maʻau. Hanga ki he ʻEiki. ʻAve fakamālō ki he ʻEiki. Ko e tūʻuta moʻui ʻeta fononga he taʻu ko eni. ʻOku ʻikai ko au. ʻOku ʻikai ko koe. ʻAve fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fai haʻo kole he ʻaho ni. Fai haʻo tukupā. Maʻau kae ʻumaʻā ho fāmili he efiafi ni. Ko e fononga. Ko e taʻu foʻou ʻoku mai. ʻOku lahi e fili ia. ʻOku lahi e faingataʻa ia. ʻE toe maʻu e mate ia. Ka ko eni e faingamālie. ʻE lave ai, ʻe lave ai. ʻE fai ha tukupā. ʻE fakatapui ʻeta moʻui he efiafi ni. kuo fai ʻe Siosiua. Tuku ke mau fili kotoa pē. Fakataumuʻa ʻemau moʻui. He ko ia hāʻeleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau kole kiate koe he efiafi ko eni. Fai mai ʻOtua. ʻAi mau kelesi ʻa e efiafi ko eni. Tuku Laumālie ke ne ʻofa ki ai. Tuku Laumālie ke ne Kole ke mou meʻa ke tau hiva ʻi he 232 e himi. 232 e himi. Meʻa ke tau hiva. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he loto lelei ʻi heʻene ʻofa. He ʻoku tau kei moʻui ʻo hoko ki he taʻu foʻou. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he loto lelei ʻi heʻene ʻetau kovi ʻa kitautolu. Pea naʻe fua kovi ko e angahala. Naʻe tonu ke tau mate pea laku ki he afi. Ko ʻetau kovi ʻa kitautolu, pea fua kovi ko e angahala. Naʻe tonu ke tau mate pea laku ki he afi. Veesi fakaʻosi. Sīsū, fakafetaʻi ʻi hoʻo hūfekina ʻa e tuʻutāmaki ʻi homau ʻOtua. Ko ia kuo mau lava ʻo hoko ki he taʻu foʻou. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kitautolu ʻo taʻengata, kae fai pē ʻo taʻengata.